Kalau hambaku datang kepada aku membawa dosa sampai setinggi langit, lalu dia tidak menyekutukan kepada aku akan datangkan pengampunan sebanyak itu juga. Dosa terbagi kepada dua bahagian, dosa kecil dan dosa besar. Dosa-dosa besar ada kalanya dapat diminta maafnya kepada Allah melalui taubat, ada kalanya ditegakkan hukum had kepada mereka yang melakukan dosa besar. Jadi dari segi dosa ini pembahagian antara kecil dan besarnya terbagi kepada dua, dosa kecil dan dosa besar. Dosa kecil dapat dihapuskan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan memperbanyak amal-amal saleh. Dengan memperbanyak ibadah, dosa-dosa kecil dapat dihapuskan. Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran berfirman, innal hasanat yudhibna as-sayyiat. Dan dalam hadis Nabi Muhammad SAW beliau bersabda, ittaqillaha haitsuma kunta wa adbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin. Yang kedua itu, ikutilah amal perbuatan dosa dengan amal perbuatan taat kebaikan untuk dapat menghapus, yakni perbuatan kebaikan dapat menghapus perbuatan dosa. Lihat dalam hadis Nabi Muhammad SAW beliau bersabda, antara satu Jumat dengan Jumat yang berikutnya mukaffirat, penghapus dosa dalam satu minggu. Antara umrah dengan umrah, penghapus dosa antara keduanya. Antara salat dengan salat, penghapus dosa di antara keduanya. Ya kan, fil hadis kan ada penghapus dosa. Antara salat dengan salat, antara umrah dengan umrah, antara Jumat dengan Jumat, Ramadan kepada Ramadan pun juga penghapus dosa di antara keduanya. Kesemua itu adalah merujuk kepada dosa-dosa kecil yang dapat dihapuskan oleh Allah dengan amal perbuatan baik. Baik itu tadi dengan umrah, baik itu dengan puasa Ramadan, baik itu dengan antara salat-salat fardu, ataupun amal-amal sedekah ataupun ibadah yang lainnya. Paham dong? Orang yang dia berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, subhanallah bihamdi subhanallahil azim, dihapuskan dosanya walaupun seperti buih di atas lautan. Ya kan? Kemudian dalam hadis Nabi mengatakan orang membaca orang beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala atas dosanya, walaupun dosa itu seisi dunia ini, dosa akan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan seisi dunia dengan pengampunan. Dalam hadis disebutkan seperti itu, penghapusan dosa. Kalau hambaku datang kepada aku membawa dosa sampai setinggi langit, lalu dia tidak menyekutukan kepada aku akan datangkan pengampunan sebanyak itu juga. Semua itu merujuk kepada dosa-dosa kecil. Adapun dosa besar tidak dapat dihapuskan kecuali dengan taubat atau ditegakkan hukum had kepadanya. Ada dosa besar yang cukup dengan bertaubat. Ada dosa besar yang tidak cukup dengan bertaubat sahaja, melainkan ditegakkan hukum had. Faham dong? Dosa besar seperti mengumpat. Dosa besar seperti orang pergi ke bomoh. Dosa besar derhaka kepada orang tua. Dosa besar orang yang melakukan sihir. Namun dosa-dosa itu boleh dihapus dengan sungguh-sungguh bertaubat kepada Allah. Lari dari peperangan, dosa besar. Untuk dapat terhapus daripada dosa itu dengan bertaubat sungguh-sungguh kepada Allah dengan syarat yang wajib dipenuhi untuk bertaubat. Tapi ada dosa besar yang tidak dapat dihapuskan kecuali dengan hukuman jinayat, hukum jenayah, hudud.
Kalau orang tergelincir melakukannya, maka taubatnya itu jatuhi hukuman. Ini bila dosa-dosa itu terkait dengan orang lain atau terkait dengan sesuatu yang boleh membawa masalah kepada masyarakat.